Cardom Don Marley ini Carbing Longat Pan nili kapacini kang tung lama ke 19 installment PM Kisan long pon po laki penap lo 24 February asi PM Kisan kilongwer abang puang piran pantami nilihin pen pacini la asi penap 24 February ke long pon po asi nilitami kedam tang apor ke PM Kisan long dun lo 1 to 18 an ke long lo asi penap yong si nilipan 19 installment nang jang pulote nilitami kopai kimi pe long dun po asang nitum tami PM Kisan kilongwer bang phang phidan tami nili pachini lo asi litum aso posa ke central pen sinang ke pi lagi Narendra Modi Prime Minister pen si nang ke pi lo asi litum kadoka beta long lo pati Chudeng tu na lapen atangka tami nang litum olai dam tami lo lapen bahai tangka ke central pen mati government pen angka hana tangka si nang ke pi lo asi laso tangka ke picheng ke 2018 aningkan lagi MP election hosi Narendra Modi Prime Minister si online pen laso asai bang alangli claim lo lapen penangan laso ningkan tami long lo lapen nili tami long lo laso ke Assam Gramin Vikas Bank along si nangjang lo suri hini lapen nana phet bang ke Assam Gramin Vikas Bank long ke jangji pasi Indian Post Payment Bank long si accounting pulo lapen nili tami long dun lo lapen non 19 installment tami long dun ta haji athema kedam ta port tami nili 1 to 18 an ke long lo lasi penap yong si nang thap pote ni tami 19 installment an ke long dun po lasi atangka ke yang mangke suri hini mati tu thawian lasi tum ake joy nang ke yang atangka ki suri hini kali suri siwetami isi ni karang ason dunangji lasi labang sotangka ke tum Assam Karbing long puchat kali lagi India kangsi lasu APM Kisan ke kipilo lasi nili kilang dam mateng mate ke muthada mateng puloti laki 2018 aningkan kilong tum ansi kilong to jima posi ni lihin pen jongdam athema hula sohot ke kilong abang pedan dolo lapen apply nangji hala sohot computer to monsi nili tami dam lo apply lo lapen nili ke apply hot ke last lo amat kopai ki mi pen long dun lo lapen pon tami nili long dun verla asi penap tami 24 February lo asi penap ki PM Kisan apoisa macha tangka na ke jang ani lo asi ile tum kadoko beta ke longwer abang puang pisan phan tami nilhin pakasun niri bangke ile tum 24 February bang kile tum tangka longpo asi chonghong na tangka ke yang mangke isi alwel awi non nili long jang postami anon kaprek long jang rizat haji ma jang ta haji asi laki India kang TBC aso tangka bang paluji asi long ke long vek po asi 24 pen 25 plus long bong ke litum malong nang jang po asi ni long ke 24 February ani jang jang plote ani ga sam lom long ta haji tapen kitam ta por tami dili la ani pg plote astorni ma dong lok peti stami atangka ke yang mangke ani ga sam lom si nang jang ver asi non 19 installment tami 24 February ke long po stami didi aprang aprang ke long teng plote ani kang sama por si nili konong nang jang po asinon tami long vek plote nili 24 February bangke ani kang sama lom si long ta haji bon nili ke mutha teng plote plus nili kad be long rat phan pasini bangke penap ke 24 February lo apa 19 installment ke penap pipon pu suri ni tangka asi nang tum tami penap bangke ke long ver bang phu bang pidon tami penap ke cek tam ignoi asi nilhin pen pachini lam theke lapon vela cardom